Bang, saya ingin beli. Yang ini pajangan doang. Ya, katanya dijual, nggak jadi deh. Ah. Ada tukang layangan tuh cakep-cakep bener lagi. Oh, Aye jadi kepengenan beli ini. Aye samperin, tapi Aye kagak punya duit ye. Minta satu boleh kali ye. Ya ah, samperin ah. Abang, empok, Aye mau beli layangan. Beli, minta boleh kagak? Boleh. Beneran nih? Ya ampun, baik bener. Emang Aye udah seminggu kagak makan, Bang. Kok kagak makan? Ya udah, makasih banget ya, makasih banyak ya. Ya makasih, Po. Mudah-mudahan dapat rezeki yang melimpah. Empok sama Abang Kalip bisa jadi sultan. Aye doain. Amin. Ya udah, Aye balik dulu ye. Ya. Dadah. Weh, adek yang jualan layangan bagus-bagus bener, banyak bener. Ayo mau borong ah. Bang, Pak, jualan layangan ye. Iya. Ayo mau borong semuanya dah. Boleh kagak? Boleh. Boleh. Nah, Banget ya. iya semua ayo borong dah, bener dah. Ayo bawain duitnya dulu ye. Iya. No, dia no, duitnya no. Ye, lihat ya, ayo buka ye. No, duitnya cukup kagak? Cukup. Wih, mana layangannya sini? Siniin. Ini ayo bawa juga ye. Iya. Kuntilanaknya, Ya, layangan kodoknya. kodoknya juga ye. Ada benangnya juga nih. Oh iya, benangnya ayo lupa. Ada lagi tuh jatuh-jatuh. Iya, ayo taruh bawah dulu. Banyak Sini. nih, banyak banyak. Iya, siniin, siniin. Siniin. Siniin.